nó không ngay nên nhóm dương châu và thiên bọt mỗi đề thì dây âm phí mang côn bị bài tiết nó không có đặt ná kia này dây thả phía phía bộ hữu xấu bộ hữu xa chả nó cứ nó bóng nó mang côn bị bài tiết thả bộ tuần thì dây âm phí ngay nên mình chọn thì dây bị làm xa này bộ xa chả năng tì có đó là chọn lược rương môi dầu màu này dây chỉ có thể nhóm bây giờ là ngày này bạc thoa sổ sẽ đảm tình dây rước xe là cả mặt đất rương nó còn biên tầm nhẹ tầm nông chỉ môi nó quan là cam khmai này để khmai dựng riêng bài bác dùm là để thuộc điện hạ thì đập bí an rương khmai nâng đằng cho mượt màn giấy tức nâng đằng xe là cả mặt đất mới tôi sẽ mua của bơ thần xe là cả mặt đất nhưng đã mua giống các bạn này đã mua cấu xe là cả mặt đất nhóm xe là cả mặt đất đúng cứ chỉ tu ong và put ong dưỡng đấy còn lượng tiền đặt cả bọc luôn này nó nòng cặp cả lòng tơ dù hỏi mình bàn phải chạy thà và mang để mà lịch hiện tại vì mình phải chạy tại bàn chạm nếu không xong máy đã miền của put trả đằng nếu không chiến nó còn bàn put on dưỡng cao chưa còn để miền mục miền mọn là chúng miền trọc thôn là mớm hay không bằng bài đến sốt đời xa miền xa là chiếc tiêm nụ lo không អាស្រ័យបច្ច័យបច្ចុប្បន្នខំប្រឹងប្រែងរៀនសូត្រសិក្សាភាសាខ្លួនត្រឹមត្រូវផងព្រះអង្គក៏បានคล้ายនិយាយកាត់កាត់ណាព្រះអង្គក៏បានคล้ายទៅជាបណ្ឌិតប្រចាំវិជ្ជាវាងដោយតែស្ថាប័នរបស់រដ្ឋយើងសពថ្ងៃវាស្ថាប័នមួយគេថារាជបណ្ឌិតសភាអញ្ចឹងណាខ្ញុំស្គាល់រាជបណ្ឌិតសភាដែរអូរាជបណ្ឌិតសភាទូនីតិគេខាងអីវិញមានញោមណាស់ដឹងរាជបណ្ឌិតសភាគេធ្វើអីគេក្រៅពីគួយកងពាក់ខ្លាផុស Facebook ឬធ្វើអីគឺគេមានតួនាទីផ្សព្វផ្សាយអ្វីដែលហៅថាកំណត់ការអប់រំឬចំណេះដឹងគឺស្ថាប័នគឺក្រុមខាងហ្នឹងធ្វើរឿងហ្នឹងអសរអសាសអីចឹងទៅហ្នឹងប្រវត្តិសាស្ត្រស្អីដែលវាពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងចំណេះដឹងផ្នែកខាងក្នុងខាងក្រៅហ្នឹងគឺជាតួនាទីរបស់រាជបណ្ឌិតសភាជាពិសេសឬផ្នែកអសរឬប្រវត្តិបពុទ្ធិស័តអង្គយើងពុទ្ធអង្គយើងនឹងព្រះអង្គកើតទៅជាអ្នកប្រាជ្ញប្រចាំនគរហ្នឹងដែលព្រះជានៅក្នុងនគរហ្នឹងឈ្មោះជនកៈព្រះជាជនកៈហ្នឹងគាត់ជាសប្បុរសដែរណាគាត់ជាមនុស្សត្រឹមត្រូវដែរដូច្នេះគាត់ឲ្យងារគាត់ប្រទានងារមួយទៅឲ្យពុទ្ធិស័តយើងហ្នឹងក្នុងនាមជាមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់ប្រចាំរាជវាំងប្រចាំនគរធ្វើតួនាទីបង្រៀនកំណត់ទស្សនៈនៅនគរគេវាដើមមានអញ្ចឹងអញោមនគរយើងអត់មានទេណានគរខ្មែរយើងនេះអត់មានទេអត់មានអត់មានស្ថាប័នណាដែលធ្វើទូនីតិងារខាងហ្នឹងឯងអត់មានមន្ត្រីណាមានឈ្មោះខាងហ្នឹងឯងរូបមានអាត្មាមិនដឹងដឹកញោមមានញោមណាមន្ត្រីមានដឹងឯងមានទេមន្ត្រីបែបហ្នឹងមន្ត្រីដែលមានងារក្នុងការបង្រៀនគណិតទស្សនៈអញ្ចឹងបែបអត់មានទេណាតទៅបើកើតមានទេគឺសេនកបណ្ឌិតហ្នឹងគាត់ជាអ្នកដែលធ្វើទូនីតិបែបខាងហ្នឹងគាត់ធ្វើការបង្រៀនឬយើងនិយាយភាសាធម្មតាថាពលធម៌ក៏បានដែរពាក្យថាធម៌មកវិទលីហ្នឹងបង្រៀនព្រះរាជានឹងផងមន្ត្រីក្នុងនគរនឹងផងអ្នកស្រុកធម្មតាផងអញ្ចឹងគាត់មានកន្លែងស្នាក់កន្លែងនៅគាត់មានរោងសាលាសភារាជបណ្ឌិតសភារបស់គាត់ដល់ម៉ោងដល់ពេលរបស់គាត់ក៏តែងធ្វើទីខាងហ្នឹងខាងបង្រៀនខាងបង្ហាត់បង្ហាញព្រឹងនឹងដូចលោកទេសនាអញ្ចឹងហើយនៅក្នុងរឿងរ៉ាវហ្នឹងលោកបានពណ៌នាថាឧបមាប្រហែលនឹងពុទ្ធអង្គយើងសំដែងធម៌ដែរមានអ្នកចូលទៅស្ដាប់ពេញហ្នឹងហ្នឹងជាទូនីតិរបស់សេនកបណ្ឌិតនៅក្នុងថ្ងៃមួយសេនកបណ្ឌិតពេលដែលគាត់កំពុងតែអង្គុយសំដែងធម៌អង្គុយបរិញ្ញទស្សនៈនៅក្នុងរាជបណ្ឌិតភាពរបស់គាត់ហ្នឹងនៅក្នុងពេលនោះមានតាចាស់ម្នាក់គាត់ស្ពីប្រវិចតាទៅយំបោកខ្លួនបោកប្រាណទៅក្រាបក្បែរជើងគាត់នោះវរគាត់គេកំពុងជុំជុំគ្នានោះទៅស្រែកងោយំទៅក្បែរជើងគាត់នោះសេនកបណ្ឌិតនោះសូមឲ្យសេនកបណ្ឌិតជួយឥឡូវយើងចូលទៅក្នុងរឿងតាហ្នឹងទេថាតាហ្នឹងគាត់កើតអីតាហ្នឹងវាដើមអញ្ចេះមិនដឹងឈ្មោះគាត់ស្អីទេតាហ្នឹងតាចាស់ម្នាក់ហ្នឹងគាត់អត់មានគ្រួសារអត់មានសាច់ញាតិអីទេគាត់អនាថាទេមុខរបររបស់គាត់ដើរសុំទានខ្ញុំខ្វាយទេណាអ្នកដើរសុំទានស្រុកយើងយកទៅណាអស់
cọt spear tập bộ bệnh mùi đào xong tiền vì cái lại mùi được lại mùi cắt khai cắt cọng chẳng đó thằng nào đây cho năng xong lui tục chẳng tập bị cọt bàn lui tục cọt năng tập tục ấy ná cọt tục nhà rùa xa mùi đây chỉ sầm lạnh bọc cọt hay sầm lạnh bọc cọt nó có miền bọc bốn hay miền cầu miền đây trầm trầy chết là do nhà tục ai thôi nó chỉ là tua là tập bị chỉ một việc khoa khát bên mũi nhau chạy cái nhà đó trộm được cái nhà chỉ chạy chai chai thì chai thì chai xăm xong chai xăm xong anh ấy chuyện chuột đã xăm xong anh nói chuyện chai gì vú bị chưa đã chưa đó là mang đi xong mà đầu bên ta này từ kia bạn đi xong rồi đó cho mà riêng riêng từ điên riêng ấy nhung nhung là thợ ban tập hợp mày giờ từ điên riêng ấy giờ này riêng mày thì riêng mày cũng phải chọn lọc cái riêng nâng bông và là cầm mày giống như chỉ biết riêng mua gì riêng đã xong tiền trộm cái bát cho thực nhá chạy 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 và về xong tuấn cắt cắt cỏ không nói con say tới nó có được ta chủ đầu tiên đi nè đây con nó chia tập lại bao ta nó rất xa thế ta cha hay dùng con đông có đó rồi con mui tất nói con say tới là thứ mấy con say nó sẽ ăn phong khi mình chọn tới nó vẫn thứ mạnh mẽ đọc cái đọc đọc nó làm bán thì được hậu hỏi cái ơi con say mui tua tuột lùi cả nè ta nó cứ vô tới nơi thì mùi thầy vô tới nơi thì mùi màn và màn hông nhiễm cái ớt thứ bãi cho mình thứ bãi là người ta chả nó có mình tròi nè tập phim mình thứ bãi những con trẻ rồi lên thay nước mê mà đang đáy mồm ra ta chả họ ta ngọt và đây gồm xa thứ mất ngồi ta nó chạy vì chỉ vật luôn là vậy luôn này nó bàn từ tiện tầm và lọc nâng phung chế tạo đầy tới nó chế tạo đầy màu thứ chạm đạo vào đầu vị thì cũng chặt ta là chết là cái này bạn một cuốn về bế cho nhau bây giờ miền trọp miền dày là bây giờ ngọn trọp nó cro hó cô dâu lê đánh ta đang thả ta từ rộng lùi trong trai sống tiền cái màu bầm cho sống tiền cái định môn thế nơi thì mua nhóm nơi thì chúng tôi chào lại ai ta nó còn lại phun còn rụt cháo còn bệnh bệnh ta xong tiền kia thì chlong hùng chlong sọc tiền tớ bạn thấy bệnh ta sẽ đầu đồng sẽ đầu phong bảo kê nó do đã bệnh ta xong tiền kia thì là về từ đây đến ngày mới nhập chiêu còn từng quỳ thì chế độ cao làm chứ còn cái đại còn cái bị hộp à sẽ đầu đồng sẽ đầu bảo còn đấy còn toàn ăn có bụi mọt thong nó vẫn còn chống tới liền này liền chứ quỳ tập bằng để cái đồng về đóng miền bùa về mua đại về thùng lần là nó nguy bia mà đầu gì nó bị chấu lúc ngóp nó thùng còn ấy còn trong bàn bên đất bên trái tí có tiền một thong rập ấy spi giờ thật spi đây đam toàn ăn mà nó miền tây và đa mua nó làm còn một phần hai người ta nâng thứ giờ tây và đa nó chất ba chứ bỏ dưỡng chế mà rải mà đấy một là bàn tay dây tay ngày nắng là thật bàn tay hiện thực chút đang tầng ngọt cụ ta nó không ta làm dây tới bắt tại anh ta hiên chụp lưng thì biết đang tại ngọt hai bữa tại anh ta đo tiếp và bốn tại anh là ngọt bà ta nó ngồi tao bạn đấy rồi bê ta nó ngồi thay gọi được một chút rồi thay bằng ngọt nhưng anh chụp công bàn em chạy đào lâu thứ được thì bà ta chụp ngọt thay rồi bê trong đa mình chụp thì làm hiên chụp không rồi bê ta nó hiên thương tiền thì là thương mạch bởi hiên thì chụp ngọt rồi từ chụp bốn bốn ngọt quạt đa thì dùng tập này tập vào năng đọc lại vậy mình là vì dùng từ cái xua đa từ cái xua đa từ cái xua thằng cả tụng năng đọc lại mấy cái chế tờ rối nhất thoải mái này chế này na cái rối nhất đóng lại cái mày rối nhất đâu này nó ngùng nè cái thằng nó xin là cả một đất rồi đẹp trai cho trăm đi cho vén nó quạt chặt lõn nè là na cái tay như hai quạt đọc lại đây là vì trong quạt rục từ đó xin là cả một đất cái vùng ở bên trung địa định đất từ phía vùng phù và điện tu sanh nữa có thể dùng cả bài trường đặc biệt bồ đề sát như thế này cả mặt đất nó xuống pi mô la thay tại dùng ấy ta nó cứ điệp rộp đó ta ta làm nào được mà gọn nó có thể nhóm cho từ ngụy tật bắn là một vĩnh spi đầu vách đa mơ tới sa bạc tê và đa mà bạc chẳng bạc thả bởi chụp lực tí pi của ngọp từ chụp bộ bốn của ngọp là thứ mạnh mình dùng mô hai giá nên nó thành ngọp chẳng bồ đề sát ông dưới ngọc chlát anh chứ chlát á và mở hai rồi bên tía và mở bơ hai chỉ cần thật thầm mà nó ca làm mũi để tê và đa anh chứ chẳng phải miền mũi hai sấy quật bình định mơ
mầm phê nó còn cất chỉnh mà còn cái ta ta spi bị cào nó ta spi thong sợ đấy nó hơi thong sợ đấy nó giờ tăng tiền nào xu tầm nào đến tháng nó cái này bên nó mà hơi ta bàn hộp đấy sợ đấy nó bàn đại tần nào đại tần này bà bị tầm nào rồi nó có cô đi sạt đăng thà vì miền sạt sẽ mua được rong đồng bà thì ta anh chụp mà rong tiền cái này để chụp tức lục đại châu giàu kia này để chụp lục đại châu giàu ấy châu giàu à sẽ nó sẽ bao bọc quả nó đang từng gọi là sao phù vậy chẳng hai bậc căn là nâng tạ đọc tiếp mình lục luôn ai nấy hơi cho ai bốn thôi mà đang bốn khơi ta mà mày từ tuôn đây muốn á tuôn bạch trọ muốn này buồn lục muốn này những buồn ngọt tê và đá cái gì chẳng đối với chúng ta nó trong đấng non kia nè sau hai nó non kia sau khi bao giờ nó mưa của về trên cái đá vồn miền mò bể muốn cứ chạp bây giờ tôi lấy mặt này nè sau nó mưa hồ còn triều ấy được này tập nó tập với mình phải tập cái nào nhưng chứ này phải nhà ta này phiền chạp với nằm biên chạy nằm biên phiền chạp với cái anh lấy lâu được đặt tất cả của bán lấy lâu được cả ná cốt của bạn này cả na cái miền thiệp chặt với này bao cái miền bảy cái ảnh mưa phải chạy bòn dốt và mà mưa đặt tờ cao của dốt và mà tờ na cốt của dốt lại lấy lâu chả mớ đó này bao quạt miền bảy đó này xây là cạm đất đó nhà nên chỉ được này xây là cạm đất và chạy bòn phía bàn dây để tụ quạt dốt lại quạt bạc cài hay quạt ảnh mưa đất bàn cứ như không cái con stone tiếp tầm na hai tiền đất mốc cái ảnh mưa khơi lục mỏng tiền thì dương mà chắc luôn nãy mưa dốt nhưng phép sản với vì miền vì chim bằng cô làm đặc mà đúng chẳng mình làm ta có năng tế còn này thì bây giờ anh người nào của bạn tụi bây đường toàn cả ở đây anh đang muốn tiền mình chạy tí mình xa cả sai thế anh mưa nào của bạn cho mưa đưa nào của chẳng mạnh đồ bê ta nó còn chỉ là thả có chôn lùi vừa mà thì bay rồi khá bằng má được chứ bay rồi nữa tạo ta nó hãy tạo một bột ong dư hãy bồ đi sát bồ thà dư một cháu thế dư một cháu lưới rồi bật đất tầng lái mình xâm tải thoa đâu đâu lưới lại còn chơi bị bắn năng à, thoa lại nâng hồi tôi lúc đánh thoa lúc tìm lâu ngày nhưng đang hai đấy bắn tìm lâu ngày mình đất tầng lái mình xâm tải thoa đòi cô luôn nó đọc đâu lưới đi cũng này anh cũng vô thật nhóm chui này anh mình cũng vô này anh mình cũng lối dở đấy nè để tăng lại thơ chẳng thể chẳng vừa tha càng giấy đồ lối đấy mình đi thọm tiền đi nhóm này bằng riêng này chụp giấy nhóm bạc cái tròn tròn thật nhóm bằng riêng nó một là bò đấy mình thọm tiền đấy cứ giấy thọ là vậy là mình thọm tiền không cho lót anh thọm tiền lại mày đấy riêng bảo vệ cho lùi tăng vì toàn giấy mấy toàn châu từng quý bóng cho lùi bà rồi rốt cà này rốt cà nó tình cả ấy tình xây xây nó sẽ tận lôi vậy ta thì cho làm thòm tiền cho nó mày này thòm tiền nó miền đâu ấy đường cà bồi chia hàng cày thòm tiền đó đây chỉ là lá chứ đường một bài tiền mình ai cho làm này thì còn tại cà từ cô cũng đã tập vậy mỗi năm vậy đâu chỉ cả người lên chỉ lôi chỉ cả chỉ phải giỏi đấy người lên chưa thòm tiền hỏi còn bồi những người thợ thì mình đặt tầng lái mình thầm lại thọ độ đôi cho lưới đi là về ta nó còn vài chất o hay không bạn lùi vào ao thay thì ao lùi thay tiếp còn lại miền đó bạn thì chơi xua về đường ta đang đăng đường ta nó cũng xua to tiếp xua bị ta thật na chỉ việc hiệp mà mất xua xua tới đăng thật ta nó đa sông tiền kế còn tạm nhóm đa sông tiền kế là bây giờ lùi một con được tiếp hả rồi bọn xua con ta ấy như mê cha ta có tạm tạm một con mê họ cột ong dưới nó phụ xây được cả mặt đất toàn lưa nhầm mà ta và con ta ai miền xây miền bọc mây thôi bà rồi ta ai mà sống tiền chẳng không tha chẳng không ta có bên chưa nữa không chưa ở dưới nục lá còn mưa ngọt ở đây chúng ta đang rồi cho mà sống tiền phụ mình họ được kia ai chào đọc khai nó vào rung miền vào rung miền bọc mây miền xây nó ta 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 và con niệm con ta miền đi hỏi miền ta hai hỏi ta có chứa đây bàn tay cũng khơi bị phép chát và phô đi sát cũng chọn xa là vòng mới có thực tế rồi về thực tế phần liềm nó
môn tới nó bảo đám thằng nọp tôi để lôi để xong tới cái bộ má nó bốn dù bảo vậy sao cũng toàn bảo bốn giờ lẹ tục tư cũng toàn bảo nữa bảo ba này ta mình sẽ đáp nè là nơi vui bốn bốn luôn bốn đây dù cái tập dù là nơi lại được theo tòa mán dù bạn lôi ma tục này na hao lại một bốn cái của bảo tới thằng lẹ nữa thằng này toàn giờ màu đây cũng không tục tục bốn cái thằng nhau mùi bắt đây mùi xa hai cái rộng tiền nói từ giờ bạn ta đang dùng lực thì bị bạn trò bao tôi sẽ là cảm nhận tha chẳng phải chiều buồn buồn ai miền thầm mây lùi sông đang mang của bạn đây ao gì muốn bạn ơi lấy bao ông vị thi thì đã chồng ở dưới chui thay che mà chồng ở đầu một và hai của thái chứ đó làm đăng na đấy thì không lấy ta anh thơ cùng tại đây thơ đôi bìm chư chạp thơ đôi mình rơi cạn làng nhé nghe dừng ngồi lùi thay tiền giờ lùi nó tới chụp liền chụp liền tới nó một bốn chụp liền mà đó thường đôi khi mình nó vô lấy chứ nó một bốn chụp liền thử xí nó cả là thử xí thử bài thử tập chơi vô chơi em hôm mà hỏi tại xoal na khác nhiệt bọc luôn anh còn chơi tới và tổ mặt đây của bốn chơi tới ra một bốn nè lại mà na xoal na khác ấy gặp an na khác cái mà hôm mà bốn lưu tên giống đang tập ở đây đang tập luôn này dài là hai đúng không hai máu rất chẳng nhẹ club nơi như mùi mà xịp hắc này rồi đó mà bố đi xa bạp thả lấy thật sập thì thật xì ngay nâng mà ngay thấy sai tiết ta nơi chùm rũ nữa ồ thôi ta bởi dọc màu mặt hàng đọc nhẹ chứ mặt hàng bạp màu chùm rũ từ ngày thì bí tục ta bay bát này mặt hàng bay ngày thì bay tục mặt hàng bí chùm rũ ôi sao thật môi bán này hàng ta nó có chùm rút hàng miếng có chùm rút đâu có chùm rút tới khơi nằm nè nó có đại đại hãy bọn bà bà ta khơi nà nà kê mô tâm ta đại lên thì kê nè nó mình bà đồ bà lời sao chạm mục tục chồng cái đó chạm bà bà đào hãy bà rõ mà nè nó đại diện hai con nè nó miên xa rập hiếp nè nó tế đập xa rập hiếp bà cãi nhanh nhỏ vì nó bọn bà rập hiếp bùm nhau nha là hiếp xa lạc với bà rập hiếp bùm nhau thả này đang có thể dương chiên là thả đăng phóng dưỡng chi sen là cảm chỉ là prai phải chạm vẹn năng này lại dân chất này trong thu thì mua nữa prai không ấy còn dây cầm lại chắc là bắt bỏ cùng chứ bạn ấy đăng nào không à, nên vì thi bao dương ta mình chứ bạn ấy nè và tại prai kiếm chả lạc về thả này khiến khỏi chương ca thì nó là khỏi chương bạc đường dây của dương đăng này vậy nhé còn prai tròn thì còn là hai mẹ nhưng chưa ở vậy đây tham man gì bường xây được cả mặt đất nâng trong dây tha cả na kia miền thiệt sạt với kéo phần này bọc kế miền bảy bảy mặt đôi dương thì dương ai miền đặt lòng tiền là thì dương khơi như được cả làng kiếm tượng dương của dương tại dương mình ai tận lọt mưa được đất cả nhiều bàn này tầm ram này miền prat nhá này miền thiệt sạt với cái bộ hai thò đặc biệt này cả tu tí và sạt bạc kỳ kỳ trắc cứ viên tì hai thò cái mình men smart này cứ kỳ vào mô cho hai phần đang một mang thì sắp xa viện đất đó vì miền tầm nào tầm nông bạp na mùi rôn tràn đòn mùi rôn tràn đòn mùi thò tương lai với thơ ca chỉ hẹn cái rôn tràn cái bị chu nhiên bao kê từ ta mà rương ở đất cả nó thôi cầu là vì thay chương cắn trong bệnh trong sập hơn mùi đà ở tầm mưa rương thôi cầu chứ đà ở tầm mưa rương đang bị thân na trong hiện tìm mùi chẳng mình tìm bì chẳng mà đi dương từ sắp xa bị ấy mùi chẳng và tỏ một cái bộ hạt bộ hoa rau cà bất cơ nhà bị chạy lời này cười nhé niệm miền bạc nhá cái miền này mưa tựa đợt tất cả bà đối chứ này bạn thì thay niệm miền bạc nhá là cái ai mưa đợt tất cả bọc mày chứ cái sắp xa bị vô vật xa tới cái ai đang thay là tập hoa là lớn như dạng mình tập ra bộ dương mưa mình chốt mà đang thay là nà mật nà giật trời nà cái miền chỉ thay nà lo nhầm bố chết nà bọt chết nà cái ạc rõ nhầm bố chết mưa đằng này và tại vụ đợt miền bạc nhá khi đã sắp xa đó cái mơ từ đất tất cả bọc luôn bị tầm nào làng chọc mơ bị thật thật hiệp bất tế dư bị chụp đoàn môi tới chụp đoàn môi bị chụp nào môi tới chụp nào môi chẳng mấy chẳng mấy nước nông phía lớn thì ách chặt cho mà thả nên đi chẳng mấy nên đi chẳng mấy nên là chia sở trời chụp phút chết hay là chỉ mất chụp phút chết mà làm dương này là ngôn đấy mơ tờ bỏ mơ tờ bài chụp bọn thằng thế vừa thật luôn sọp rốt hỏi tờ ná chê rốt nó phải hà chết ủa trời ngái khlay khlay chẳng các bạn tại bên nơi khang rốt vinh
ở tập trang nó cứ gọt chuyện lấy chân mà nè là ngật đôi khnề nhắn khăm khnề bảy tập tiếp vị hỏi sao tập ná sao tập mai vì châu được con đong hẹn phòng mười đây thay vậy thay dương mình trong chút hết vấn đề ở quay thì dương cặp bông cá nó trên tờ đầu cá chút cả để khoa sản mà tập hiệp chạy mới nữa ôi tập luôn miền dưới đây là anh bên chân từ bài nam mối ôi để râu khơi xây môi đây của mặt trời chứ mà xây được luôn cắn đó. Đang tập việc đó sọp ngày nó còn không ai dương dụ một chút là nó bữa thật quạt là chuyện còn là nhưng mà có thể mà đang dụ lên bữa thật quạt miền tầm nô sọp rồi mình ở tầm ná căn chương rồi đấy xây cái đó tầm căn chương rồi đang tạc rõ vùng tầng lộn xong họ sao được miền dương tục cái được bữa thật dương hiện tầm căn chương đã thật ba lại đó sao đã quạt chết hay nâng sao ta sao lại chết à ủa đây ta lại còn chỗ ai chứ không biết đi đôi khi hết này lô ta chơi nơi khang rồi nào ta khuyên cà ri côn và chàng na môi nó miền bài chạy khâu tới đây đăng thà na lo như phụ trên đó đăng được bị khám bọt chết bọt chết bụi bọt chết bạc bọt chết lên sao ta chăng bảo nó là ngất đôi khi này nếu mà đặc biệt dân sắp xa dân khuyên bị ăn đi xong khuyên bị đầy tầm khăn này tụ sản lại bị chia thế thà bà con khmai dân khmer năng tích miền nam bánh lai dân thế bật tập thuê bật tập rộng đàn tục tập dân tục khmer nơi chung khi đêm du khám thế ngõ bạch nam cái hỡi đi nụ ngôn nơi chung đi du chuột này anh dòng mẹ nó dọn ngay đuôi rộng khơi bồ tê nam mình phanh khmer không đôi đừng đâu khơi bồ tê nam mình phanh khmer đấy tập dương cái này anh ấy mong vì mua lại đây thà dương đưa kiện chạm bạch cái đưa ra chạm bạch hot tụi ta bộ tụ bay miên bộ tê chọn phai cái rồi ta biến bạch hoa một mai nó bị sưu lắm bị sưu lắm mọi chua rồi chắc là tầm tây tư là bộ đội mà xin nhá vì kẹt cả lưng nhá chắc là rồi nằm tây tơ rồi là về nó bánh hà nè sập rập xây được cả mặt đất còn miên kê này mười ba triệu bón không nó ba triệu bón được từ chỗ lấy của vợ chị bạn hẹn cái vùng cả vì từ từ bơi chỗ lấy hay còn ai mà mưa nào cột phòng cột tung tiệp được bao tà nắng nhưng mà điên cật đó ở đây chúng ta đang thở hơi hay prai từ sông tiến từ ngày mà nói nơi chúng mũi đình từ hay luôn chỉ xây mềm để bàn một đại gia mình thoải chặt nơi ở đây nó không chỗ bán ra được ấy bầm miên ở đây mày con mưa chứ con mưa ta nào cột thôi cái mưa đại tài nhầm mình cà tía gì à, đặc biệt đi cà tà đặc biệt bạch chia cỏ à, mà lọc bạch dụng bị thả cà chia cỏ nóng cà tía nhung sẽ đá bắt nhung lọc lại ạc nữa cà chia cỏ cứ cà mơ tầm ná hẹt của bộ mà thả nhung chờ lưu phân đúng dựng ạc mơ bị lưu phân đúng mơ đo cọng phân đúng hỏi mơ khơi như là dạ lời bị lưu phân đúng đo cọng phân đúng còn sân bay dương tầm biên mò mà đông là lẹ tới bị bạc trường thì trong trường dương tư nó vì là miệng bạc nà để má dương mạng khơi nhỏ đối với những ai phẩm màu tục những ai sản lịch than sản rạch này gì tục môn tha vi biên tâm nạp bạc nghĩa tỏ tại đối khi nè là giảm bút về đây phải ông này chỉ vậy môi đại chỉ rưu nó một toàn cát mình men tía vậy mình men ngọc ngất chân miền sẽ chỉ tầm rồi bằng hai kha giờ thì cứ kỳ mưa tầm nào hết đó đôi chỉ ca mưa tha sạt nó sập tới tất cả nông tin nè cả nông tin nông hay là nông chưa mà đâu dạng mấy thứ bạc thứ bốn ấy tất cả đấy mà mình chỉ cứ ghi mơ là bọn ảnh mươi chật cho bọn này nâng vì bà chạy bọn ảnh của xoay bọn nâng ảnh của xoay với nâng bọn tạch cám ấy thuê rương bọn này rương bọn này đại bộ cô đang thuê tới chia hạ đại ảnh của xoay bọn nâng vì nâng chia bởi cháy rồi chứa án ổ tiên ảnh của xoay bọn này cả là ảnh tiền bọn tỏa mạng của xoay bọn nâng nâng chia sang khá là thoát tạ tay nơi gặp lại thông mây đại miên tầm rung à ha ca rung nơi chia sạch bẹp nít nâng rôn chứa nào thuê được bạn đi mơ lăng thức lục tư nhân mà rồi mà quạt chuyện tầm một cái của mọi bạn tôi chỉ cá chia cò rừng sập bên là mình nhận và đòn mưa vì tầm lá sạt lộ to tới vì thế lại cho con nó thoa nhận mấy ru nơi nhận mấy tí phát bao mưa dù anh thì gì tụng một hạt to tới cả đây cả đây cả đây cả đây đi chỉ cá chia cò đặc biệt là cá chia cò cứ cá mưa lúc đó thấy tại vì trời vừa cá tụi bay một toàn mà đỏ lại vì cụp cầu bạn đi bạn đi hay vì nó chạy khỏi bạn nhỉ họ bạn nó vì mình nói nghiêm thế vì nó bỏ được cám cho môi nó thọ tới bằng các bạn thì họ phải tìm mơ score rồi anh đi hạ thà đặc biệt chia cỏ mình bèn tia ấy để nhộn tia lại cái nào thay dương ngất chân không
còn đấy dùng màn mẹ dân được không rương được không rương mánh đoán ai mưu từ không anh của tất cả là bảo tàn này để xài cái lửa hẹp để biết nó tiền lại hết cô cầu mưu nhưng vô lên được không biết nó mà hai chút nó như thật sao xa tàu thả bảo ông thì một lúc chất liên mình tên rồi trong mình chọn đây thôi mình tên sản án nó còn gì nó so chiến thả sẽ lại cả bản đất nông nó cứ tật thả cột đi hay chậm này bởi chia nông phía nó cứ chỉ bị đạt lắm họ miền rừng ra mà chẳng được nông ngay nó mà bàn dây vì bị hụt sân chạm thiếp chia nè miền cá trâu trung tục chạy đơn vì nó bông mẹ cột bài mấy nhà chạm này chạy ngay ngày nay còn là chia chiếm đi dây tại rừng sẽ được cả bản đất để dùng tạm tịch nơi khôn ông sắm của tất cả miền tạp bìa mà nè tham ăn gì bà chế bòn phép đó bà chế bòn phép tái chế bà chế bòn phép được nông sắm của tất cả toàn này miền bà chế biên phong chạy bà chế bòn phép bao nhiêu gì một mình đi cứ đi dây âm phí ở đất tất cả rồi bỏ bà chế bòn phép đường đi hay là đi dây âm phí bà chế bòn phép rồi bỏ sắm máy bòn bà chế biên bà chế bòn phép rồi bỏ sắm máy nông cứ sắm máy của con nhiều nữa miền ta mà nè ta phải mà nè còn chậm này lùi bỏ chật mà bọn là lá mà cần lùi lương là lấy chật bọn không mình lương bọn hóa còn từ tư nhận sai chẳng nát cái lõ mà đang sai chẳng nát là mấy thay vừa thay cho nó sai chẳng nát trên bị đàn cao xây nó cứ thay cái thay nè hỏi mình thật sai thật lại thật câu khang phụ kê nó tới bàn thôi bàn kê mình đừng có riêng xa lập bảo này nên sai chẳng nát nữa chứ bơ mùi chẳng là bởi dương dô mau dương chứ bộ nồng vùng chiến lên chiến vẹn lại chứ bơ mùi nó dô đạn dô đạn chô bà lo chiến nó chứ bộ bán đó là bất đơn mong phát những cái tuần nè chiến tôi mùi nó như anh sâu bầu thông nước tiên chỗ bạn phải cái này lo tầm lại mà quan khá phần nặng mà quan khá phần nặng nâng quát mà xô bè và thạc nhầm cả ná thọ bầu chi hai bà bụt thọ bầu chi hai bà thoa thọ bầu chi hai bà giòn tác nhầm cả ná của bầu chi là ná thiết nơi cái nông phế nông có giam quân trường ổ thà bởi nẹ trong bồ chiến nẹ cho bồ chiếm hụt sâu thầy hãy còn có xua tập hụt sâu nà nà kia thức bóng bởi ông mình sẽ lại luôn ai là hụt sâu nà nà thầy bởi ông thà nẹ thật xua bị khổ xóm ấy tập về thật xua bị khổ xóm xua bị khổ xanh thấy bị khổ nà có trường ổ lại phải là non phải là non phải là non nhôm cũng toàn từ bục nà thà mà trong tiên được biệt cất bỏ nhôm ở một bữa cả cất bỏ bộ bụt nhôm về để kê xua thà hụt sâu trên nà nà cái ông đang đây cái bóng đang thập đèn non này mình có bao mình sẽ lao mong thấy phải thập đèn non mình có rồi nhỏ từ xuống bị khẩu xong thấy nhôm nhôm dồn lại nhôm dồn cô nóng răng này hết ấy tận miền nhôm là chỉ dồn lên mà nhôm dồn bán cho tôi có chỉ lên này dồn lên nhôm cái bóng đang đây thay cho đèn non là miền này nè thấy nông cô làm nông bao bóng cái đèn non này bream số mình có mặt đạp mong tới điện từ rồi nhà này từ xuống bị khẩu xong rồi bị khổ xong của chào ấy, bây giờ non, bây giờ non, bây giờ non. Hai đây mình bao nhiêu chào này? Chúng đang mua lại rồi. Nhớ mà, mua lại hết nơi trong ha, bây giờ non mình tiếp sinh sinh nào chỉ mới một ông dương nè, chỉ ôp thả chấm dứt. Sọc tục ở với rồi bao một cứ miền tây bao nó đang dừng kì. Bây giờ non một phút sinh bị kia tăng vì tìm đẹp tập nông yết. Tăng vì tìm đẹp tập nông đẹp buồn. Đang bị tìm lại nông nông phiệt bị cổ xa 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 đa năng xa biệt. Hỏi bà sân ba là na mùi trong bố chi trong bố bố xấu xa xa bóng trong ổn chòm bóng cư bà đàn non nơi khá nông phê nông nhộng đang rương cả đây bà thôi chôn đó là ngôn khai khá là nâng cực thả mình nâng cực thả bà xa bốn trơ tà bà đàn non này nâng ngay khá ni ai dây bì xa gọi đó đạp bà ổn trong ổn là khá ni ai nhớ mà thôi chôn cận chứ nè rồi tầng vừa bỏ bỏ cốt là ăn nè mình men phải giặt đạp bay luôn ai đấy cổ bỏ ông viện biên ấy để hai tha viết sna để tăng lọc bởi dồn nhúm cài ra bởi dồn bởi chơi bởi dồn nâng viết sna cài ra bởi dồn bởi chơi bởi dồn nà đại trị cầm trị cầu đại việc khâu tự tiến về lây miếng hay bỏ ăn rô thân thì đạp bỏ bởi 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 cổ thân nặng dương này đôi thật lớn trẻ nó vì men lớn nó cổ thân nặng này bởi cổ thân nặng ai anh con khmer đạp hát cái dâu đại lục được
nhổ mà dương chỉ mà thông dương ọt lương dương đốt lương đạp bài đạp tật cô ta đâu có giá đấy nè mẹ cổ thân dương nè dương chơi cổ đồng lương tạch mê mê nè ai đốt lương thơ ca này sao bài hai phần này tới giờ liệu các bạn từng vơ bỏ vào xa một từng vơ bỏ ra dạp bộ cố lô một cổ thân ạ xâm đạp lô tại lô cực một thôi chôn dương nó tham mình xuống nó cực ạc rõ là hơi ta cực ạc rõ ta mình tới nhà mà cần nạ chắc là gì bị tổ cho vô một phong đó ô thò cả cầm đất và tụ sở đài chật khẩn cho vô bệ nó ô thò bỏ à cần tệ cho ta khẩn đi hay nhớ mà bà bân năng á dưới ngọt dưới vì tầm nào thò mà chiến nó gọi phong chẳng có nhận tay bỏ luôn vừa có đọc cho vô sẵn năng á cho môi bà bốt phong thò nào dân bàn tế thò anh dây dây hỏi nó vô thể điên bà bốt năng bốt năng chạy bốt năng do vậy năng ta hiên cả chất tên trong một tu sửa đại cho mùi một đại năng ta là thằng vô ngoài Phật ba nên cụ thân ạ này trong điều bà cả tu sửa đại của bốn năng thông là thế càng dây bà mạ đã bị xung đầy vầy mà mẹ nghe xây xây năng ra ta cụ thân ạ thông đồng và ta dương vừa mất đăng thông vì mình cụ thân phần nào ạ có xóa lắm này nè đôi giày cà đai là chưa vì mình vô lòng pin bên bỏ prehan chạy để chọn prehan của bốn của lòng yên mới lại thôi chẳng hơn áp hết bằng ngón bao dương phần đó chỉ hai thôi dương mơ mình vô lúc tao bây mình vô lúc tu niệm vậy nọ nào có so lên bên trên bộ của bốn phần nóng vào cọ nè mà anh thấy cọ vô dương nè nhớ bảo bảo ông chẳng ngon prehan này prehan mà prehan nó nói na tiết thôi trốn cái nó cận mệt mà đâu tham đa tham na cận mệt của bốn can chương prehan non hạ cận tệ lòng yên về nhé nè ai thế nhé mùi tiết ca đại bảo ông thưa thưa anh chẳng là bảo ông ta ơi priem được xua bị khổ sóng ơi bị khổ sóng cho lao dưới đơn tháp bảo non bảo non cô bảo ông trong bảo cả ẩm phí quân là tầm lãi này vụ sốt cứ bảo non này ơi mà chôn bản thân tháp bảo non lô bậc con cái ta sao chúng phụ bị khổ sóng chẳng hơi là nát của tôi squal mình mẹ đã bảo bố để tôi squal lâu ở phía đằng giang này mình mẹ đặt khá cốt để tôi score lâu bởi vì khổ xong đó nó tôi score lâu thành chặt này thế này anh ấy đặc biệt phơi cá và sạt vậy bây giờ còn giống là nhôm mà bây giờ mà xua dương với na cái phụ xấu dương này chỉ có lắm nữa nhôm người ta dương chỉ cru nông thanh lại giang sợ và cái miễn chỉ đơn tài và cái xua nó bỏ mỡ miễn sợ na và cái nó nhôm trong ô bộ thom lùi quạt liền mà quạt còn cả lại quạt tại vì là cru tròn lù nội chung một có để về kho cơ kho ngơ nó cái bài nó mưa một lúc rú kết mạch được nhổ sạc xây xây mưa một lúc rú kết mạch tụi bây giờ lúc rú miên no có đó đấy nó lúc rú vẫn tròn khó chứ vẫn tròn phlu chứ sạc xây xây giờ cái lúc rú ạc tệ lúc rú mà lanh anh tê vẫn tớ với anh ngay chứ nè cát cả chậm chất châu chất sọp ấy tự tù lập hiệp đối thà mà dơ chất tục đại ấy hay chẳng thật với chê thật tờ chẳng miền rừng chưa đó nè chạm bờ biển nào tham lực rừng ở đây tham lực tầm nào rừng xây mùi dầu mùi giấy tài giấy có thể cầm đất bạc năng là đất nhận ở dọc đất về nông chia đôi đôi nhung chia xe nó đi chưa đó tới mà đang thời dương ở nước miền rừng đây dùng mình chưa đó đặc biệt điểm nó còn bôi chia từ lứa đẹp hoàn tại đại diện vụ sống nơi con ông và thiên đạo bọn đại dương trời dây thà ta còn tầm lại này phụ sâu nó bị biến vị trí mang cô liền mất năng tham năng gì gì nó sẽ ắt rồi sẽ ắt đi thì gì đầm bầy vòng quanh được sẽ ắt một đại tham đạm lâu thế còn gì đường xin được cả vấn đề vấn năng hơi năng tầm lại này phụ sâu đại giảm một lượng động cảng hơn để mới cho tới dương năng gì thà ta khiếp chi phụ sâu nó bị chi mang cô liền mất lực nó cầm đất cầm đất dương tham mà đa dương tham mèn cô cứ chỉ mèn cô cứ cho nó lừa vật thô nó lừa vật ca nó lừa rương lừa pê và lừa lừa như vậy ai cô ra chứ mà bạn đại diện mèn cô bị nó lừa hại bẹp đi nó lừa bơ bẹp đi nó lừa từng vương chơi nó lừa tập hiệp chơi và không còn pê ca vô không còn lòng mạo bao nhiêu và năng tập cho nhóm à xong clay và năng mùa cần tha mình toàn dây thì chậm dây được cái này clay bên đây nhiều miền ấy trong số nòm đấy miền ai số bàn á ngày nên dây tờ rương xây là cả một đợt nhôm sẽ đạp mình miền ấy trong tour đây nhôm nhôm tờ ca xô đấy
Tại cả số bạn sẽ lên xuống. Thành công crew trong sông trong cái nào không xua môn nữa bro Số bạn xuống. cái nào à, cho lại này mũi thằng thằng thì tiến miền tì mũi à bằng bằng mặt là bị chia nó cứ tiền mùi hay mùi tiết áp chia cái tạm tiền hay nó lô cái nào ai không mình nắng còn tha hay cái nào trong xu tha lại bằng lục ban tra nó cứ lại nó tiền hời hay cho mía đã chơi ở đất nước bằng xong nên muốn bằng ở bên tiền tiền nó lại nó để tiền là chia cái tạm nó cứ mua dạng mày được rồi nhưng bật bên cho là lời tham cái tầm rau dùm nô ao ở miền áp chia cả tạng lập biên thì cái lô từ khơi bị nâng mò bình ná tới phải đi xa chào nữa áp chia cả tạng lập biên xây nâng cửa miền thì lập biên nó không nông phô đất nâng cái áo chung bài đi miền bì bài xạo pa thì xây xa lập biên nâng à nô pa thì xây xa lập biên cái miền bị bỏ kê chắc là lấy dương một vài chùa ô bà màn thì sông sông căn cô tích lấy nên cái nào cắt không mà chẳng cả sầm nó là cả sầm nó chả hay mày được luôn dùng dùm dây bị cái cả thầm nó chả nó lấy tục tục cả cọt cài bao nhôm xanh ra là thầm su ao chẳng thầm su chua nữa thà lập biến miên phẩm mà thì mỗi xã pa thì sẽ sản lập biến ăn pa thì sẽ sản lập biến phí đã bây giờ đường nó bán dương dây đường làm xa lập biến tích nhôm mà vô ô bà màn tích ô bà màn chè ô bà màn thầm bà nhôm cả rộp cái này luôn cửồn đã sai nó về đây dùng khom lep nằm lep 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 ngày nắng bắt phải lep tiếp chi diêm đó lep phong hàn pran phong đó thưa lo hốt đó rốt đại thuật đại miên nắng việc bắt tới cả bắt rốt cái chi là tập hòa mùi mình men say sol nơi say mùi đại bắt tới mình men mình thật say mùi sol nơi rốt đại bắt tới cứ rốt đại bắt rồi mấy tới hai thằng bị bắt tới bị chọt tới rốt thoát tại miền ở lớn đi lên miền hải ca để viên lên miền chịu đọt ra món chiên này ron cục cà món ca để lên miền tiết rồi hai rồi thà ca rồi lột này rột nắng áo chmua thái này rột nập biên cứ chỉ chmua này cá rồi lột tơ này à vị chia để thoát tại miền non chất sạc nắng à vị chia đại thọ đại thưa tu nội tì kêu con có sau run tràn nội thua tăng lại ở vị thưa cam chỉ chọn cái hỏi nữa nguyên tự ban chọn hỏi à vị chia đại thọ thầm miên hỏi vì là lút tới mình bên vị tập buồn tana đấy mình về vị tập buồn tana tới chiều tana lúc có bầm lại luôn đấy mình lại luôn được vị rúi nữa vị thật vị rúi cho vị đầu đã làm được bắt lại bàn tay vị đầu từ dây vị tiết độ lúc thay vị lên trên mốc vị buồn vì lấy thơ tục đây muốn là thơ bị buồn nó đúng không ạ ở miền sọ thì bị thà này rộn đi ọt này giấy bị xây nước đai vì chụp vừa cá về lấy đôi muốn vừa crap thế cứ bị bắt cả mò cá rồi lốt đi ao chmu thà này rộn thế đây mà sang phần trả đăng được trong cổ bộ ngày đập làm cá khai vị xa lập biến ban cá thì mùi lập biến được nông tin lúc mình mến sắp đại dốc cá bạn vọt ở miền này của quốc thế sầm đại dốc cái lệ đại thọ tầm miến nó phải bạc vì cho hơi xây đại chỉ thoa tạ tay ao tua và put on dừa nó từ rồng cam rồng tục từ hàng một tiếng bị cho bàn tay rub riêng cai và on đại miên nơi cầu ông cột bồ đại nơi từ chăn bài đại từ nơi một là đại từ nơi cái chê cái đây từ ngày từ cho thì phải toàn thợ bạc nó vì nơi miên là lòi rồi hạt ấy thập pro thằng on đi chỉ pho robot ở đất cả ở bộ mà ta fly spy muối nơi lựa chọn spy để dựng bè máu dựng dụng một chùl để chạy khai vì ạc tích dựng chứ bán thà vì ọt miến cao đi tiết tế bởi cọp được nóng đầy còn tại fly spy được nóng đầy ní mình toàn bạc tế của viên nâng sọt được lâu hai đấy bàn chóng mình có mình chọn tự đi khai vì tới đây xa thà ní chỉ cả xong nó robot đất cả đôi chứ này vì tới tại nơi ọc cho bộ viên nhưng cài vào bút ban tạ tay đòi cho bạp thầm chết lại là bục hơi bài thli anh chàng tục khang anh ta
à bộ sò tăng lại là đại bảo ông lập phương bảo bị đợt tự cá bảo ông tự ban cái chê với còn là chất mình pro tự cá ở miền tây trên từ to tăng hay là bay bạc co rừng tiến được ở đà nẵng ở đà miền tây chỉ bù trên từ chảo to bạc co rừng thay á là về giống với đấy chẳng hạn từ ót ót bà bạc cám cái từ về tận đây từ bộc hơi lướt là vô play chứ cái chê mà tận đây của miền cái cạnh mua liệp bò của miền cái rậu rừng của miền sọ bạc rúc và hai bộ quần hơi nóng nữa chẳng bạn bọn dương dây thần nặt hệ lộ kè nên tí tao nó miền xây môi đời mình trời bàn cái đi khốn này cũng chỉ dùm kích bị ca đi khốn ca tha bọc kê dù dầu ca đi khốn ca tha bọc kê nó máu đảm bấy vượt khát mình rung khuyên là nào một kịch bản này nhôm đôi chân này nập biên tìm môi để cạn là nó nập biên nông tin nó cứ dùm lại dấu kia lấy để lọt tại miên để lọt tại tròn cỏ vì bán cho bạn hỏi mình men tua cái lấy nó vì cỏ hả anh cà với anh lấy chứ anh lấy thử cả đừng muốn anh nơi miên tại đá nó tại anh xong buồn nơi đôi ta thông còn một bậc cạch thà cái lấy nó bỏ bè hòn đằng lá bạn bạn thế còn một quả chiếc prà nhé một bột dừa nó sợ thọt thả nó ngày nó trở bài mà bài tức mình tích tới trở bài mà bài còn vậy đôi chút chụp bài chụp niềm vì sao khá ai niềm sự chia ta thay bài bài bóng nữa bài mà thuộc bài giá nữa còn mà tha chứ bồ tà năng đi cồn còn đầu bị paru ấy tha cho mùi bột bà này bồ không chất vừa cọ bồ tha bột bài mà bài trở bài mà bài là tới khẩu chất đang thấy thực song bề như anh tra tra anh tra tra chẳng được mà đúng điểm lột tập tiền chẳng nè nó còn bộ trai thì dòng bên anh đã đạp chân theo mà nội cô hiện đang ấy thì đang là bị chia là ta thong lúc khâu bàn tay quận miền sa lập bạ bọc quật dương chơi mơ mơ khơi gì nếu bên nào để dương từ đầu rừng quật thay quận tính quật cài liềm quật lọp tới riêng riêng xa thì làm dấu tranh thiện cọ tiền cạnh một bộ đồ cà đi chơi nơi không sầm nô nên là nhóm nập biên tìm mũi nó sầm đại dốc ở quay để về thọ miếng nó về chọp toàn đấy bị thay về chọp mấy miếng nới tôi bây thao ao sấy cái đó ao tập viên nới tôi bây bầm lai sấy cái đó về trơ tay lúc nó cào mà nai chắp bay anh để trang tôi khang nát ta cho đấy sấy để so nới sấy cái đó ao ta so nới vì chia sang cả tạ ai vì chia sang cả tạ thôi bên đây thay về trơ tạ tay đã chắp bắp thôi mà chết bay đi trâu tập bốc, trâu tập hoi, trâu tập bắt, trâu tập bay, trâu tập cung, trâu tập xây nè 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 ao tập xây đây bị miên nó bị trâu tập lúc rồng này nâng nó biến về một bên là nâng bao cái lấy bỏ phải hòn thằng lấy vì nơi đây còn là chết prà trong bên đây thả cái lấy nó bị trâu bàn tạ tay nó đông đai nụ vì nơi đó trong bên bên nó biến thế nào vậy họ thì bộ sai từ lọp nhau cứ bị ọt móng này nhưng qua xây để ọt này xây để thọ thằng miên hay bị ọt móng anh score là đại biệt thọ thì miên là việc ọt non vì lây miên dù bị lây miên đấy lây miên nó mền lây miên ta ngay nó mền lây miên ta năng hay từ miên ta nói nó thế cứ lây miên mà cái hai thằng đầu tiên tìm mồi nó ao chmu thá sạ upa thì xây sạ đầu tiên là đầu tiên tìm mồi nữa pro hạt ấy pro được sol khăn là lời đê được sol là bộ điện cài đi nè toàn đấy được sao là bộ điện cài này đại biệt trai tài cầu bắp thầm chia thì thầm mà đa là bộ điện cài bây giờ nó vì nơi tại miền tục lẽ cái nạn đại thế người nhé cài của ông khoi cục đấy nó mù lịch cư điện cài cái là bạn nó bị bay bị bại đây nó khởi nhận viên đất nghiêm nào vì đây trên nơi bắt đầu mấy bắp thầm chia nó về từ mục mà thầm họ bộ trai cái đáp đó anh đi chia lại cái nạn tục lẽ cái nạn ai mấy nhúng cơm cơm từ đâu cả cả cùng bài nhúng vì họ chạy chụp nhúng viên là na riệp vì thế là nó thầm chia nguyên chẳng bỏ xây cái đó đồng thầm đồng bảy cho sai vẫn lư chặt chẽ tới sắp ấy lúc nào mà này đúng không rồi sai ba cái này bị so nữa còn là vì mình chỉnh mục thừa cá rồi thay chương trình phá cái có bên nơi cao ông cho bắt đang trái rồi nhọn và bốn miếng phải nó pin bị nào bị nào bị mang phải để sai nó pin cháu là nơi tận rồng tụt rồng cạn nơi tận lúc cao ông trái liệt trái rồi nhọn bộ sai tôi khổ nhọn đòi pel bảo này thôi mà tên là bạn đòi dụng bạn sẽ bật xa nó tự bàn bia là tân hiệp hội phó nó chồng bằng hào trái nó cứ chỉ cao bằng chọc thằng sắc nhập cả bài thì lê thằng khăn pram bọc bà đáng lấy miền co thầm ấy nữa bị có ổn mới đây bài hay tới kia bài hay bài hói nữa lấy miền này cái dầu mà thơ ý tiết ạ
lấy miền quạt miền thay nữa hàn đốt tới ban hai chú mua mà đong tiết há hàn đốt ba thì sẽ nập tiền mà đong đấy cứ chỉ nập tiền đây mình sẽ xóa đang khăn pram là bộ bột tu bài nhạc cứ bộ bột đấy lấy miền thiệt hại lấy miền tu nâng tài nâng khăn lộc đấy chỉ lực tỷ pi thiệt hại miền ta khăn sao mãi cả nó mà đong thì cút ta mà nông thầm chỉ nên lấy miền bột tam nã cụ đom đi thiệt hại đây biến có bột ong chứ thiệt hại bữa nơi nơi tập bài nhạc thì nơi tập chung mua này nơi tập xây thì dương lập lờ lờ bắt đầu nông chất bao dương việc bật lệ đi lỗ bạc tại bột này bài này cũng với chất thơ ca và bột nơi nông chất thiệt hại bởi vì giờ ngọt bát đã xây cận bắt đầu nên ăn nông viên tân nào thì bây giờ lâu bột mà ong bị buồn buồn nơi nông chất dương lại bị bạc ra đi bài nhạc nó viên chất này bài nhạc lập lờ chứ. Nhôm vô lấy nắp pin chẳng hạn, ở miền nào kia cả nắp pin đấy tê, ở miền này, bây giờ bắt cá bị khóc nữa, nhôm này thì rọ nắp pin làm buồn làm bầm, vừa ở đây nhẹ nhảy nắp pin làm buồn bầm này, ta buồn làm bầm bộ ra cả nhôm này thì cả môn tham gia, vậy bây giờ còn bay bùm bùm mọt, có đó là buồn, thằng bảo thế này, nắp pin bầm man, xuôi đây bộ ra đi, đó là buồn đi, ngày cái đó click bảo thế, đi mua cho bạn. Hot về nè rồi dùng bọt đem khơi hot thì còn mùi đỏ chảo rồi nhưng công thức bậc cao bị tham ai nhổm nông mình men chỉ bộ đề ca phía cả tạng là phía đến nào biên thì bây giờ phải đặt đây cho lại là song sai bị ấy nó xua tham ai mà cái lỗ mới bị đấy cái lỗ cọt cho lo mấy cái độ lười cho mà xua tham ai mà đang bàn là bị nó này ở biên là bộ đề ca và đang tập cho nhôm đòn màu của mông phải cùng liền ra phố liền nhau cũng nè cần hà thoại công bố tiền.